Davies, y pas yn fyr, Ryan Edwards yn ei dwyni, Phillips, tuag at Rwan, ond Carlos Inja sydd yn ryngipio. Ond Rwan yn adennill, tuag at Mendes trwy'r canol, Davies oddi ar ei linell, Mendes, cyfle gwych i roi Aberystwyth ar y blaen. A dyna mae e'n gwneud, Paulo Mendes yn manteisio ar y camgymeriad yn yr amddiffyn, yn mynd ar bêl o gwmpas Oliver Davies ac yn sgorio i gôl gyntaf i Aberystwyth yn uwch Gynghrair Cymru. Inja a Jamie Owen yn dod tuag ati, ac mae e'n cael ei methu gan Terry McCormick, ac mae'n nghefn y rhwyd, ac i ni'n gyfartal o fewn munud i Aberystwyth fynd ar y blaen. Y gic gornel gan Chris Jones yn cael ei chrymanu mewn. 5 munud wedi chwarae, mae'n 1-1 ar Barkstead yn Heath. Wes Baines. Walker sy'n dod yn fyr. Walker yn cael cyfle i droi, y capten yn ei lledu ddi. Mae hwnna'n bêl wych at rediad Ryan Edwards. Edwards heibio i Nelson! Edwards yn mynd i'r llawr yn holi am gic o'r smotyn. Oedd hi'n edrych fel trosedd, ond na bydd e Mr Pratt i ni'n chwarae mlaen. Jones. Mewn i'r wal, geith e ail gyfle ar ei dro'r chwith, y taro'r bar! Matthew Jones mor agos i roi Aberystwyth nôl ar y blaen. Y gic grydd yn wreiddiol i mewn i'r wal, yr ergyd nerthol yn curo Oliver Davies, ond yn taro'r bar. Dath gôl agoriadol Llanelli o gic gornel y chamgymeriad. McCormick, mae o dan y bar unwaith eto, a tro hwn am ddiffyn Aberystwyth yn cymryd cyfrifoldeb yn nad i'n wir, ac yna'r bêl yn cael ei tharo lawr o ergyd Lenny Evans. Nôl mae'n mynd, mae'n smonach yn yr amddiffyn. Inja yn taro'r bar. Carlos Inja mor agos i roi Llanelli ar y blaen. Y bêl yn cyrraedd Inja, mae'n codi'n uwch na neb, yn ei ffenio i mlaen, ond yn taro'r bar. Jones at Ryan Edwards, mae'n tu ôl i Anthony Nelson, mae'n troi Nelson mewn i'r cwrt bach, a mae'n gico smotyn. Anthony Nelson yn troseddu ar Ryan Edwards, Nick Pratt yn pwyntio at y smotyn, dim amheuaeth ganddo fe. Walker yn erbyn Davies ar ei drod dde, ac mae'n cael ei harbed gan Oliver Davies. A clywch y broedd gan y cefnogwyr cartre. Yr ergyd, mae'n cael ei harbed gan Oliver Davies. Steph Edwards yn ceisio gosod y bêl dros ben y gôl geidwad ar arwr i Llanelli yn arbed y cic o'r smotyn. Jones yn ei chrimani ddi mewn. Mae'n oedi a mae'n gôl! Oliver Davies yn aros ar ei linell, a Ryan Wollacott sydd wedi rhoi Aberystwyth nôl ar y blaen. 4 munud cyn yr hanner. Mae mor syml a hynny. Finselbach, y capten. Arwain drwy y siampl, Lyfridge, gyffyrddiad hyfryd i Follows. Ac yna mae taclo gan Mendes, a mae Mendes ar Gerdyn Melyn. A tro hwn, ail Gerdyn Melyn i Paulo Mendes. Coch i Aberystwyth ar ymwelwyr sy'n lawr i 10 dyn. Paulo Mendes, y dacl hwyr ar Jordan Follows. Mae'n heiddi'r ail Gerdyn Melyn, a mae'n gêm on nawr. Declan Walker, dewis cario'r bêl yn arbas at Phillips. Phillips yn torri tu fewn, Finselbach, ac unwaith eto mae Llanelli yn mynd i colli chwaraewr. Finselbach, ail Gerdyn Melyn, Cerdyn Coch i'r capten Finselbach, a hynny am yr eildro y tymor hwn, a nawr mae'r ddau dîm lawr i 10 dyn. Edwards at Steph Edwards. Edwards, cyfle i groesi. Joe Phillips am y drydydd. Arbediad da gan Oliver Davies yn cadw i dîm yn y gêm. Lyfridge, chwilio am Follows yn reoli'n dda. Yn troi tu fewn ac yn chwilio am y bas nôl at Lyfridge. A rhyngipiad holl bwysig gan Alan Goodall. Bas rownd y cornel yn hollti'r amddiffyn. Dim cam sefyll. Rwan, hyfryd unwaith eto gan Oliver Davies.
yn arbed Llanelli yn cadw I dîm yn y gêm a nid am y tro cynta. Cic gornel, Gwdol yn ei chramanu ddi ac unwaith eto mae'n cael ei harbed a gydau postyn gan Declan Walker, y bêl yn gwyro y cyfle i'r capten I sicrhau'r 3 phwynt. I ben yn ei ddwylo y gic gornel gan Baines. Davies unwaith eto yn aros ar ei linell. Walker ymyl y cwrt Cosby, chwilio am gyfle I droi. Walker yn croesi. Kellaway ar y foli, a Davies yn arbed yn dda unwaith eto. Kellaway yn disgwyl amdani, yr ergyd mewn i'r ddeiar, a Davies yn arbed. Kellaway yn ei gosod I lwybr Walker. Kellaway mewn ar gol, dyma hi, yn wir y drygedd I Jeff Kellaway a'r pwyntiau'n saff. Tair I Aberystwyth, 3 phwynt iddyn nhw. A maen nhw'n hedfan efallai I mewn i'r 6 ucha. Jones yn chwilio am Inja, lawr at Lyfridge. Mae Lyfridge wedi methu. Cyfle gorau'r ail hanner i'r cochion. Y croesiad o'r dde. Inja yn ei gosod I lwybr James Lyfridge, ond Lyfridge yn methu manteisio. Never hard-earned victory, but one that takes you into the top 6 this evening. Yeah, big result for us. You know, it was a good, entertaining game, and we made hard work of it, Mike, to be fair, in the end. But we got there. You know, we missed a few chances, and Declan's missed a penalty. But overall, we've got to be happy with 3 points down here. It's the same old story. You know, I thought some boys out there today with their performances were embarrassing. I think they need to take a good long hard look at themselves. Just wasn't good enough. You know, looked like they didn't want to be out there. It was the first time it's ever happened to me in a manager that there's been no desire there, there's been no hunger there. You know, and that's what hurts the most.